situ, masa dia diam di situ cuma 4 hari lagi. Ha? Kalau kita tunggu main putus, kita terlambat karena orang 4 hari lagi pergi untuk Arafah, untuk wukuf. Jangan panik. Ha. Sampai begitu kita orang mau wukuf, mau dia ambil harami hari 8 Zulhijjah, langsung kita niat, "Nawaitul hajja wa ahramtu lillahi ta'ala." Ya, maka umrah tadi sudah masuk dalam haji. Haji. Dengan masuk dalam haji, jadi haji qiran. Oh. Maka kita langsung ke Arafah. Sampai Arafah, ke Arafah, besok wukuf di padang Arafah. Sudah wukuf di padang Arafah, dibawa ke Muzdalifah, bermalam Muzdalifah sebagian besar malam. Di Muzdalifah ambil batu tujuh biji, sunnah Nabi. Ya. Tidak ambil terserah, pokoknya batu tujuh. Dari Arafah, Muzdalifah langsung ke Mina. Hari raya sudah sampai ke Mina. Terus Mina uroe raya mungkin hana tajak ju talempar jumrah, tapi tidak perlu tergesa-gesa. Kadang-kadang orang istirahat. Untuk di hasa, dia dalam keadaan pakai ihram, jak berbondong-bondong dengan suara labbaika, jak keudeh u Aqabah. Cuma nyoe uroe raya nyoe bèk, jak Aqabah. Terus Aqabah lempar jumrah. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ya kan? Ha, ambil gunting. Krap, gunting. Kita sudah tahlul pertama. Woe ju keunoe. Oh, khemah. Terus khemah bermalam di Mina, ban rukun, ban wajib haji. Bermalam di Mina. Pagi-paginya sudah zuhur, langsung kita lempar tiga jumrah. Pakai celana panjang, karena kita sudah tahlul pertama tadi. Aha. Buka ihram boleh dah? Ha? Begitu kita bergunting, ha, buka ihram. Nah, ya. Malam pakai luwa panyang, dumpu-dumpu, ha, pakai bawaan sisir rambut, cukur rambut, terserahlah. Hari ke-11, sudah zuhur, lempar tiga jumrah. Satu, dua, tiga. Balik, bermalam di Mina malam ke-12. Satu, dua, tiga. Malam ke-13, ha, kita nafar sani. Pulang hari ke-13, jangan ada hari ke-12. Terus keunoe u Mina, sigohlom zuhur berangkat pakai bajèe-bajèe meudum, boh lantas. Kan nantinya mobil ka ipreh pat bak Aqabah. Ha? Lempar satu, dua, tiga. Jadi kalau Mina tiga, ék ju moto. Ék moto. Ka jih keu ho, keudeh u Mekah. Mekah. Troh Mekah, men sudah selesai. Manoe, tawaf. Sa'i, selesai. Bayar dam satu karena kita sudah haji qiran. Oh, ya. Kakak, udah jelas, ya? Jelas, Mak. Jadi tanya cok haji qiran katanya. Ha, hana parik, kamu cok keudroe. Beutôi surah mana pun lah, Bu. Tengah penjelasan masalah haji. Tapi ibadah qiran haji sendiri, qiran sendiri. Ya. Karena penyerangan bunuh. Bunuh oleh yang kan? Bunuh dengan nyoe na watèe untuk berangkat ke Ka'bah. Maksud jih, ka putôh ingat. Ah, ka putôh. Ah, manoe laju jak tawaf umrah, jak sa'i. Nyoe cerita jih bunoe, meunyoe kadang-kadang watèe tu'oh kopi nyan hana habéh suci. Hana habéh suci. Ah, nyan suci. Ah, watèe nyoe bukan tu dah umai nyoe hana suci. Ah, leubeh dek laju. Bèk, nan nyang panik tu. Keunoe, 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 stres. Stres. Ya, stres jureh. Wah, ya, stres, roh hana, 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 nyan, belakang. Stres. Ada buku kah, boleh? Buku, kiban. Stres. Baca unit. Ureueng inong stres, ya. Ah, ikuti laju dia, nah. Ah, ikuti laju. Kan nyoe ureueng nyoe beureukée ureueng inong. Trok uki ngon dua jih, trok Jeddah, ka geuni. Niet umrah. Ka geuni umrah. Trok Mekah, trok hotel, ka mè. Aka, jadi, bunoe babah mè keuh. Ka pakaian umrah, ihram. Nyan jeuet buka. Bagus, nyan lam ihram. Kan nyang keu nyan. Nyan lam ihram biasa. Nyang hanjeuet sembah. Ah, nyang jeuet tawaf dan sembahyang. Bah mè keuh. Tapi dia, nyang pakai ihram kan tetap lagèe pakai ihram dia. Ah, lagèe, ya, ha, macam ujong, ujong, ya, ujong masjid hana. Tetap jaga, ya. Ujong masjid jak laju lah, bèk tamong, luwa keudroe duek sinan. Berarti nyoe ureueng nyang karena hanjeuet tawaf. Tawaf bunoe, berarti ihram gobnyan sampai ke sampai selesai, hana apa. Han bateue ihram sebab mèt. Ya. Han bateue ihram sebab teuuntut, han bateue ihram sebab teuék. Ya, ya. Hanjeuet tawaf. Tawaf. Karena tawafnya harus suci kan. Ha, benar. Tawaf pintu, watèe woe dari Madinah. Ya, tawaf haji, tawaf haji. Ada kali misal diumumkan di seupôt bunga. Nyoe kita nanti berangkat ke Madinah jam 2. Jadi kondisi hana putôh. Meunyoe ka putôh, ya manoe laju dak. Tawaf dak sa'i. Dah selesai, sijeuem 2 jeuem. Ya. Deuh, deuh. Ya, ha. Ha, ka trôh berarti dia mantong ya. Paling ka haji. Karena berarti kalau sampai dia 15 uroe mantong hukum haid. Berarti lantaran haid paling ka haji ke mana? Ka haji, ka haji qiran. Ya. Apa? Apa? Ka kopi ya? Nyoe kon tarekam. Jadi berarti haji qiran na langsung kita insya haji qiran na terqiran sendiri. Sendiri ya. Nyan terqiran sendiri. Ka kamu nyan laén-laén jeuet dong. Hai, dia kurang kamu, hai kau, hai kau, ya, paling jeuet. Dengan haji baru balik. Kan buat tu kaya hamu keli tawaf. Jadi, oleh kamu hana buka pakai ihram oleh kan? Pakaian ihram kan apa, tatôp aurat. Pakaian han terikat ngon nyan. Tatôp aurat payah. Kan hanjeuet cit oleh. Ha? Lagi yang apa, yang harus lam ihram, hanjeuet cit. Hanjeuet cit. Hanjeuet nyoe masih lam ihram. Dan jaga ada ihram. Dia masih ihram. Han bateue ihram udah tuék, han bateue ihram udah tuék, han bateue ihram dengan main, han bateue ihram. Ureueng agam na jih ka tuntut. Toh, ka tu'ék atoh. Ya. Oh, ha, meudikan ka toh. Nyang meunan, bèk teuka toh, aneuk dong toh, toh cu. Ya, ya. Aneuk ju jih hana. Kecuali wudu bateue. Ha, baru. Ya. Ya, itu biar jelas. Tadi kan balik bilang kan tujuh diambil. Batu kan? Sunnah nah, ya. Sunnah. Lebih boleh. Kalau kita ambil sekalian karena tiga kali tadi, boleh, ndak apa. Langsung 70. No problem. No problem, ya. Dilempar. Nah, ya, sekarang, maksudnya kita ambil 70 terus, aha, lempar pertama, boleh. Boleh. Ya. Karena itu kan untuk hari raya saja. Ya, adapun besoknya kan banyak sekali. Untuk apa kita banyak sekali batu? Maksudnya nggak perlu lagi ke Musdalifah, kita ada, kita tidur dalam kawan batu. Kawan batu. Allah. Mam krong. Alhamdulillah. Amin. Nyan dulu iboh, cocok taloe sabé singa. Ya, ya, boleh. Kiban mah. Alhamdulillah. Oh, Pak Haji. Barakan kiban penjelasan tentang haji bersama Walid. Ada yang kena terus rumah nasi rumah. Tapi ada nasi ini. Ya, nyoe kan keumanö ya. Nyoe. Jadi, cok ini, cok ini lagi plus. Saya plus, saya cepat mana singkat. Manasik singkat noh, manasik singkat noh. Bersama Walid. Ini kan, hai Pak Rashidin. Saya manasik ini kan, taduek dari beungoh sampai pukul 12. Saya dengar riwayat lé pupu ni kan. Alah, yang pokok potat. Nyang keu banyak ureueng manasik nyang peurunoe doa. Tidak ada rukun qauli pada haji. Ya. Meubuku hana payah beuleran. Ya, neukheun mantong lé doa lôn. Nyoe doa lôn bri ijazah meunan. Bah na peureulèe buku. Watèe tawaf, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil ali. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Borong donya ka beureh. Oh, nyan mandum doa tadi. Ya, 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 ya. Hana payah bak buku. Cuma meunyoe na buku, han silap padub goe. Ya, ya. Karena jeuet cit. Ya. Karena bak manasik rata-rata kan doa peurunoe nyoe. Doa. Ya, kaya. Sa'i, sa'i. Sa'i hai lagèe nyan. Subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Sa'i mudah kan, nah. Ya. Nyan tawaf nyang payah. Ha, na doa ya, Rabbana borong jurih. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Laén peue nyang doa nyang jeuet? Bahasa Aceh apa jeuet, eh? Bahasa Aceh jeuet. Alhamdulillah. Berarti meunyoe ureueng manasik, bèk lé doa nyan. Nyang peureulèe lôn peugah, rukun qauli enggak ada dalam haji. Berarti lam haji hana rukun qauli. Hana mesti kheun lagèe lam, lagèe qalbi ngon fi'li. Kan? Harus hana kheun Fatihah untuk jih, untuk asal sembahyang. Untuk tawaf, ha? Kali mah. Ilong tu. Boleh. Nyoe lé lông leh balik, oh. Ha? Lông leh, oh. Lông leh Facebook. Alhamdulillah. Nyan. Hah? 65 orang kadang kan. Ha, ini Teungku Zizo, pendamping setia Walid dah. Ha? Ajudan Asy. Ajudan Asy, insya-Allah. Berkat. Ya, Walid Zarkasi. Ni Walid, Walid. Ketua Tastafirullah Semawi. Ganto. Ha.